Więc po prostu wyjaśniam, co się wczoraj zdarzyło, dlaczego. A więc najpierw teraz, żeby poprawnie rozpocząć, chciałbym życzyć Wam wszystkim Tashi Delek. I dzisiaj, drugiego dnia, tak jak wczoraj wspominałem, chciałbym powiedzieć trochę o życiu i wyzwoleniu mistrza Gampopy. Prawdopodobnie nie jestem w czasie jednego spotkania opowiedzieć całego życia Gampopy. Pewnie będę kończyć jutro. Jednak, ponieważ mamy trochę czasu ze sobą, myślę, że nie ma problemu, dokończymy całość. Jest stare tybetańskie powiedzenie, które mówi, że jeśli nie znasz historii swoich przodków, to nie wiesz, skąd wzięły się dzieci. Faktycznie oznacza to też, że jeśli nie znamy historii naszych guru z przeszłości, naszej linii, to jest niebezpieczeństwo, że sami nie będziemy znali właściwie naszych źródeł, autorytetów, na których opierają się naszych nauki. Dlatego można wręcz powiedzieć, że poznanie historii swojej linii to jest tak jak wielkie lustro, w którym możemy zobaczyć siebie samych. I z tego poznania tych życia mistrzów przeszłości to jest coś, co powinniśmy przemyśliwać i możemy wziąć z tego wielki przykład dla nas samych, dla naszej praktyki. Kiedy poznamy życie Gampopy i jego wyzwolenie, to rozpoznamy, jakie są właściwości Buddy i to stanie się dla nas wielkim źródłem inspiracji, a także przykładem tego, jak praktykować tak, żeby w ciągu jednego życia osiągnąć doskonały cel. To jest właśnie powód, dla którego te historie życia guru nie są nazywane po prostu życiorysami, ale to są historie wyzwolenia. Gdyby one stały się tylko jakimś, nie wiem, przykładem, który omawia się na różnych konferencjach, omawia się po prostu historię życia, to wiele byśmy na tym stracili. Jest bardzo ważne, ażebyśmy mieli pewne wyobrażenie i takie pewną odwagę do tego, aby poznać to życie mistrzów i móc podążać za ich przykładem. Faktycznie istnieje ponad 40 różnych historii życia i wyzwolenia Gampopy. Ale jeśli popatrzymy na teksty napisane przez jego najbliższych uczniów, to są z pewnością źródła, którym możemy najbardziej ufać. A więc spośród tych historii życia i wyzwolenia ułożonych przez jego najbliższych uczniów mamy przede wszystkim tę historię napisaną przez Gye Pagmodrupę Dolje Gyaltso, którą możemy też znaleźć opisy życia Gampopy i jego wyzwolenia w dialogach napisanych przez Karmapę Dysun-Ciempę, a także jest historia życia i wyzwolenia Gampopy napisana przez Lo Layak Gyaltso Ngydrup, a także przez Gye Barampę. Więc jest bardzo ważne, żeby poznać tę historię. A więc Pamodrupa mówi, że co do daty, kiedy urodził się Gampopa, Pamodrupa mówi, że w tak zwanych historiach wyzwolenia Gampopy mówi, że Gampopa urodził się w żeńskim roku owcy,
to oznacza, że to było w XI wieku, w 1079 roku. I to było w regionie Niel w Tybecie. A więc współcześnie to miejsce nazywa się Hlokha i jest w dystrykcie Lungtse. Kiedy Gampopa był młody, był znany pod imieniem Dharma Drak, ale niektórzy nazywali go Dharma Kyab. Prawdopodobnie więc jako dziecko miał kilka różnych imion i kilka przydomków. W wieku 5 lat zaczął się uczyć czytać i pisać. Jego ojciec i jego dziadek obaj byli lekarzami. To też kiedy Gampopa miał 7 lat, zaczął studiować medycynę, uczyć się jej od swojego ojca. Więc medycynę czy całą taką wiedzę o leczeniu poznawał. Musimy zdać sobie sprawę, że jest wiele takich bardzo znanych imion Gampopy. Na przykład często był nazywany Dakpo Hladzie. Hladzie to jest takie grzecznościowe określenie lekarza. Więc po polsku mówimy lekarz albo doktor. W regionie, z którego ja pochodzę, nawet dzisiaj nie nazywamy lekarzy inaczej jak tylko Hladzie. Nie mówimy o nich inaczej jak Hladzie. Może w innych regionach Tybetu nie ma takiego zwyczaju, używa się innego określenia, ale w naszym regionie mówiło się Hladzie. To też w przepowiedniach samego Buddy było powiedziane, że Gampopa, że pojawi się bikszu, czy mnich, który będzie lekarzem. I w tybetańskich tłumaczeniach sanskrytu to jest właśnie Dakpo Hladzie, czyli właśnie lekarz z Dakpo. Od dzieciństwa Gampopa studiował medycynę. Miał 13 różnych nauczycieli medycyny. Naprawdę studiował z bardzo wielkim zapałem i w końcu był niezwykle biegłym lekarzem. Nie tylko to można powiedzieć o Gampopie. Miał także sławnych, wybitnych uczniów medycyny, na przykład Dakpo Mengakpa. Również Gampopa sam napisał pewne podręczniki medycyny, takie jak na przykład podsumowanie 8 gałęzi, ale ten tekst dzisiaj już nie istnieje. Wiemy, że był napisany, ale dzisiaj jest niedostępny. Napisał także inny tekst, znany jako Krótkie teksty z Dakpo. Znajduje się to w zbiorze medycznych nauk, takich medycznych tekstów, które zebrał razem Dakpo Mengakpa, uczeń Gampopy. Te wygląda na to, że te teksty medyczne napisane przez Gampopę zostały napisane wcześniej, zanim były znane te 4 tantry medyczne, zanim one się rozprzestrzeniły. A więc jest powiedziane także, że wiele znanych sposobów leczenia w tybetańskiej medycynie używa takich potężnych, uzdrawiających
pigułek, które pochodzą właśnie od Dakpo, z instrukcji znanych jako Pomen, czyli tak zwane 15 lekarstw z Dakpo. I również takie lekarstwo, które nazywa się Zangtal 25 i że uważa się, że one pochodzą wszystkie od Gampopy. Dakpo Rinpoche jest także, Dakpo Rinpoche, czyli Gampopa, znajduje się także, jest wymieniany w linii przekazu specjalnej termy 4 tantr. To znaczy, że musiał być w jakiś sposób pod wpływem tych 4 medycznych tantr. I przyczynił się do rozprzestrzenienia tychże tantr. Również zanim został mnichem, on otrzymał od Bari Lotsały i jeszcze z innych źródeł, Zankar Lotsały i tak dalej, na przykład nauki dotyczące Chakashambhara Tantry i innych. Ale trzeba pamiętać o tym, że pod naciskiem rodziców w wieku 16 lat Gampopa ożenił się i miał z tą żoną żyli razem. Wówczas główną jego pracą była właśnie praca jako lekarza, zajmowanie się pacjentami, rozdzielanie lekarstw i tak dalej. Ale wiemy, że czasami zajmował się także pracą na roli, orał pole i tak dalej. Miał 2 dzieci, syna i córkę. I wszyscy żyli oni razem takim życiem szczęśliwej rodziny. Ale pewnego razu pojawiła się epidemia ospy w tej dolinie. Więc ta epidemia, która się rozprzestrzeniała wśród ludzi, choroba, która się rozprzestrzeniała, nazywa się to chyba współcześnie epidemia, prawda? Więc najpierw umarł jego 8-letni syn, a wkrótce potem umarła 3-letnia córka. Kiedy on zabrał ich zwłoki na miejsce cmentarne, to kiedy już ich pochował, wówczas wrócił do domu i okazało się, że jego żona także zachorowała. I niezależnie od tego, jakie lekarstwa stosowano, nie mogła umrzeć, nie mogła się wyleczyć, ale także nie potrafiła umrzeć, nie umiała zatrzymać oddechu, co się bardzo mocno trzymało w tym życiu. Trzymała się tego życia. Gampopa zapytał, co cię tak trzyma? Do czego jesteś tak przywiązana, że nie możesz spokojnie odejść? A żona odpowiedziała, to, co mnie trzyma, to przywiązanie do ciebie. Ja nie mogę po prostu odejść i zostawić ciebie ze świadomością, że będziesz żył z inną kobietą. Nie mogę znieść tej myśli. A Dakpo Rinpoche odpowiedział jej, wiesz, nie musisz się tym przejmować. Tak naprawdę od młodości zawsze pragnąłem zostać mnichem. A więc teraz, kiedy odejdziesz, nie będę myślał o niczym innym, jak tylko o tym, żeby zostać mnichem. Ja praktykuję poświęcić się praktyce dharmy. I po to, żeby jego żona poczuła się tak bezpieczna, w obecności wuja przyjął takie uroczyste ślubowanie, że nie ożeni się ponownie, ale że całkowicie poświęci się praktyce dharmy jako mnich. Więc kiedy ona faktycznie już umarła, Gampopa właściwie wszystko, co posiadali, spieniężył i wykonał stupę, w której znalazły się kości i wykonał też wiele caca z kośćmi swojej żony. Współcześnie są już tylko ruiny tej stupy, ale ciągle można odwiedzić to miejsce. I wszystkie swoje środki przeznaczył na takie święte cele.
Następnie Gampopa udał się do mnicha znanego Gongtyn Sezer. Stali się przyjaciółmi i udali się razem do regionu Dakpo. Wtedy Gampopa miał 26 lat. Spotkali tam lamę znanego jako Mariul Loden Sherab i tenże Mariul Loden Sherab był Kempo, który wyświęcił na mnicha oraz razem z tym jeszcze Geshe Gyaltsen Sempa jako drugi nauczyciel. Oni dali pełne święcenia mnisie, zarówno Getsyl, jak i Gelong, czyli Shamanera i Bikshu, jednocześnie tego samego dnia oba poziomy ślubowań Gampopa przyjął. W Tybecie, kiedy ktoś zostawał mnichem czy mniszką, to właściwie symbolizowało, że to tak jakby ktoś zaczął zupełnie nowe życie. Zostawiało się wszystkie sprawy takiego świeckiego, światowego życia, dlatego też było tak, jakby urodziła się nowa osoba i wtedy Kempo, który udzielał ślubowań, dawał nowe imię. Tak jak nowej osobie dawał nowe imię, tak oto Gampopa otrzymał swoje klasztorne imię Synam Rinchen. W tym czasie jego przyjaciel, ten z którym razem poszli, razem otrzymywali ślubowania, ten Gongtyn powiedział: że ten lama Gyaltsen Sempa, od którego otrzymaliśmy ślubowania w czasie ceremonii, pełnił tą funkcję tego, który zadaje pytania, czy możesz otrzymać. On powiedział, że guru Milarepa ma jakieś takie wyjątkowe instrukcje medytacyjne i że Milarepa jest Siddhą, więc powinniśmy udać się i spotkać tego Milarepę. Ale Gampopa odpowiedział: wiesz co, ale my nic nie posiadamy, nie mamy niczego drogocennego, więc Milarepa z pewnością nie udzieli nam nauk, ponieważ niczego nie możemy mu ofiarować. Gongtyn miał wiele różnych idei. Powiedział: nie, pójdźmy tam i zapytajmy, kiedy udzieli nam. Może jak będzie dawał nauki komuś innemu, to my będziemy też mogli posłuchać. Ale faktycznie zamiast tego Gampopa poprosił Geshe Gyaltsen Sempa o instrukcję i po tym, gdy otrzymał te instrukcje do medytacji, po 7 dniach osiągnął niezwykle dobre doświadczenia medytacyjne z praktyką Shinne. Jego umysł stał się niezwykle jasny, jego ciało stało się takie bardzo też takie lekkie i był w stanie medytować non-stop, dzień i noc. Udał się więc do swojego nauczyciela, tego Geshe Gyaltsen Sempa, i zapytał się, i Gyaltsen Sempa powiedział: tak, rzeczywiście osiągnąłeś spełnienie medytacji. Więc kiedy Gampopa spotkał się ponownie z tym swoim przyjacielem Gongtyn powiedział: coś się zdarzyło, wyglądasz zupełnie inaczej. Co się stało? Coś naprawdę ważnego się wydarzyło, wyglądasz inaczej. Powiedz mi, co takiego, że tak wyglądasz inaczej? A Gampopa powiedział do Gongtynpe: no, urzeczywistniłem, czy osiągnąłem spełnienie medytacji. I opowiedział, w jaki sposób osiągnął to spełnienie medytacji. Ponieważ byli dobrymi przyjaciółmi, Gongtyn bardzo się tym zainspirował. Powiedział: o, to wspaniale, to ja też będę tak medytować, też osiągnę spełnienie medytacji. Powiedział: tu, gdzie siedzę teraz na tym łóżku, albo osiągnę spełnienie medytacji, albo umrę.
wcześniej nie opuszczę tego miejsca. On prawdopodobnie zapytał wtedy Gampopę o jakieś instrukcje medytacyjne. Gampopa podzielił się swoim doświadczeniem i faktycznie Gongtynpa sam osiągnął to spełnienie medytacji. I w takich swoich listach później Gongtyn powiedział, aha, dzisiaj opuściłem samsarę, dzisiaj samsara jest opróżniona. W tym czasie medytacja Gampopy rzeczywiście stawała się coraz lepsza i lepsza. Był w końcu w stanie medytować tak długo, jak pragnął. Mogło to być przez 5, przez 7 dni. I był tak bardzo nierozproszony przez nic, że nawet zapominał o jedzeniu. Non-stop tylko medytował przez 5 czy 7 dni i doświadczał takiej błogości tego samadhi, że nawet nie myślał o jedzeniu. Również jego emocjonalne splamienia przestały się przejawiać, zaniknęły. I odczuwał tylko przyjemność samadhi, a żadnej takiej przyjemności z oglądania form, słyszenia dźwięków, czucia zapachów, czy smaku, czy dotyków. Przebywał tylko w błogości samadhi. I był w stanie tak medytować przez 13 dni. A więc w czasie, gdy Gampopa miał już wtedy 28 lat, pomyślał, no cóż, moja medytacja jest naprawdę dobra. Ale słyszałem, że Kadampowie są bardzo wykształceni w sposobie postępowania bodhisattvów i w praktykach bodhisattvów. Powinienem się tego nauczyć. I w ten sposób razem z przyjacielem, z Gongtynem, udali się do centralnego Tybetu, do regionu To dokładnie mówiąc do tego dystryktu, który współcześnie jest znany jako Jiang. I tam albo znane to miejsce jest znane jako Penpo Lydrub Dzong. To miejsce było bardzo mocno związane z pradyką Kadampów. Wielu sławnych Geshe Kadampów żyło tam wtedy. Gampopa spotkał najpierw Geshe z tradycji Kadampy, Geshe Nyugrumpa, Chindrybar. To było jego osobiste imię, ale zwykle jest znany w literaturze jako Geshe Nyugrumpa. Bo żył w miejscu znanym jako Nyugrum, dlatego mówią o nim Nyugrumpa, a jego imię było faktycznie Chindrybar. I on, ten Geshe Nyugrumpa, uczył się od trzech takich wczesnych wielkich mistrzów Kadampy. Poprosił więc Gampopa, tego Geshe, o nauki o względnej bodhicitcie. I po otrzymaniu tych nauk, potem przez całą pozostałą część życia zawsze praktykował bodhicittę. Nawet powiedział kiedyś, że od tej chwili nigdy nie był oddzielony od bodhicitty. Następnie udał się do Geshe Gyatso Kriwa, który sam, ten Geshe, otrzymał wiele instrukcji z linii Atishi, jak też wiele różnych nauk dharmy i sekretnej mantrayany. Od niego otrzymał przekaz praktyki Hayagriwy, Vajrapani i wielu innych. I otrzymał także Abhishekę Ginpo Driguk i potem po otrzymaniu tej Abhisheki i tego opiekuna znanego jako Ginpo Driguk, miał w nocy piękny sen, z którym widział Ginpo Driguk w nocy. Geshe Gyatso Kriwa, który dał mu te przekazy, powiedział: po udzieleniu tobie tej Abhisheki
widziałem wiele oznak, że wiele moich negatywnych czynów zostało oczyszczonych. To znaczy, że ty masz wyższy poziom urzeczywistnienia niż ja, to powiedział do Kadampy. Następnie Gampopa spędził długi czas, kilka lat razem z ludźmi w klasztorach Kadampy i jego medytacja zaczęła się pogarszać. Zaczął się martwić, co się stało. W końcu słyszał, że Geshe Gya Yendrak był bardzo wykształcony i biegły w medytacji, a więc udał się do niego, żeby dowiedzieć się, poznać nauki o takiej stopniowej medytacji. Praktykował to i później Gampopa udał się też do Geshe Langdritampy. To było w takim miejscu, gdzie żyło wiele dzikich zwierząt, które się krzywdziły nawzajem, polowały na siebie. I tam spotkał kogoś, tu kawałeczek przegapiłem, jak ktoś, jakaś mądra osoba, widząc, że te zwierzęta siebie nawzajem zabijają, ta osoba powiedziała, to musi oznaczać, że Geshe Langtangpa właśnie odszedł, że jakiś wielki bodhisattva właśnie umarł, ponieważ wcześniej nie miały miejsca takie rzeczy, więc to jest oznaka tego, że nie ma już tutaj tego wielkiego bodhisattwy. Więc Gampopa spędził w tym regionie kilka lat, w tych klasztorach Kadampy. I jak wspomniałem wcześniej, jego medytacja zaczęła się pogarszać. Nie tylko nie poprawiała się medytacja, ale zaczęła się jakość medytacji pogarszać, więc Gampopa słyszał o tym, że znajduje się tam Geshe Gya Yendrak, który głównie zajmował się praktyką medytacji, mniej studiowaniem tekstów, głównie medytacją. Udał się więc do tego mistrza medytacji i poprosił o tak specjalne nauki o stopniach ścieżki, takiej stopniowej praktyki. Gampopa medytował zgodnie z tymi instrukcjami i dzięki temu jakość jego medytacji poprawiła się. Ale to, nad czym w tym czasie medytował, to głównie było kontemplowanie wad samsary i tak dalej, takie praktyki związane ze stopniową ścieżką. I ponieważ wtedy tak bardzo myślał o tych cierpieniach samsary, to doświadczenie błogości w medytacji pomniejszyło się. Ale tak czy inaczej studiował w tym czasie z wieloma różnymi guru, poznawał wiele różnych sposobów praktykowania dharmy, ale zrozumiał, że najważniejsze jest praktykowanie medytacji, ponieważ osiągnięcie owocu jest możliwe tylko dzięki praktyce medytacji. To też
postanowił powrócić do swojego rodzinnego regionu, tam poświęcić się medytacji, ale po drodze spotkał jeszcze Geszedrepa, od którego otrzymał instrukcję i przekaz praktyki Białej Tary. Właśnie te nauki Białej Tary znane w naszej linii pochodzą od Geszedrepa. Kiedy powrócił do swojego regionu, gdzie wcześniej się urodził, na ruinach domu swoich rodziców zbudował domek odosobnieniowy i kiedy zaczął praktykować, to doświadczenie błogości, jasności i niemedytacji, które wcześniej osiągnął, a później zaczęły się pomniejszać, teraz z powrotem pojawiły się w pełnej rozpiętości. I jest powiedziane, że jego medytacja tak się pogłębiła, że osiągnęła wszystkie te charakterystyki opisane w Sutrze Złotego Światła jako określające tą medytację jako medytację 10. stopnia bodhisattwy. Ale znowu, kiedy medytował, zaczęły pojawiać się takie oznaki, jak na przykład zaczął widzieć jakieś pojawiające się duchy i zaczął się przejmować tym, ponieważ właśnie we snach i w medytacji pojawiały się różne takie oznaki, że zaczął zastanawiać się nad nimi. Myślał, studiowałem z tyloma mistrzami, ale jednak nie osiągnąłem doskonałości medytacji. Wciąż mam przeszkody. Ale słyszałem kiedyś, że ten Milarepa jest takim wielkim medytującym. Przypomniał sobie, że kiedyś już słyszał o Milarepie. I rozwinął w sobie trochę wiary, zaufania do Milarepy i wreszcie zaczął myśleć, że musi koniecznie udać się do Milarepy i jego zapytać o instrukcję. A wtedy w pobliżu jego domu pojawiło się trzech żebraków. Jeden z nich zaczął opowiadać o Milarepie. Także Gampopa mógł słyszeć ich rozmowę. Oni byli blisko domu kiedyś, gdy w przerwie między medytacjami Gampopa zobaczył, jak ci trzej żebracy rozmawiają. Jeden z nich, ponieważ nigdy się nie mył, to miał wiele wszy. Jeden z tych żebraków zabił taką wesz, a drugi żebrak powiedział do niego, ach, mamy tyle wszy, dlatego, że brakuje nam środków do życia i brakuje jedzenia. Więc drugi powiedział, ach, pragnąłbym teraz dostać miskę dobrej zupy i do tego trochę campy. Nic nie ma lepszego niż miska dobrego jedzenia. Ale jeszcze inny odpowiedział, ach, po co nam zdobywać takie jedzenie, po co troszczyć się o miskę jedzenia. A inny powiedział, nie, lepiej zamiast marzyć o misce, ja chciałbym się odrodzić w tej bogatej rodzinie, która się nazywała, zdaje się, jakbyśmy byli w tej rodzinie, mielibyśmy dosyć jedzenia.
Na to trzeci z mnichów odpowiedział, lepiej powinniśmy stać się jak Milarepa, bo Milarepa w ogóle nie potrzebuje żadnych ubrań, nie potrzebuje jedzenia, nie boi się śmierci. Byłoby wspaniale, gdybym stał się taki jak Milarepa, bo on się niczego nie boi, nie ma żadnych potrzeb. Kiedy Gampopa przysłuchiwał się tej rozmowie, kiedy zaczęli rozmawiać o Milarepie, Gampopa to dosłyszał. Natychmiast coś się w nim obudziło. Zaczął płakać ze wzruszenia. Pomyślał, Milarepa, muszę tam iść. Jeśli nie spotkam teraz Milarepy, to zmarnuję taką cenną szansę w swoim życiu. Podszedł do żebraków i zapytał, gdzie jest ten Milarepa, gdzie mogę go spotkać. Jak mogę się tam udać i jak mogę spotkać tego Sidhę? Jeden z tych żebraków powiedział, on prawdopodobnie znajduje się teraz w górach pomiędzy Nienak i Jun. Gampopa powiedział, a jeśli tak jest, to pomóżcie mi tam dojść. Czy możecie mnie tam zaprowadzić? Ale ci żebracy powiedzieli, nie, ty idź sam, my nie damy rady za tobą nadążyć, jesteśmy słabi, głodni. A jak dojdziesz do Laczy, to tam będziesz, tam wszyscy go znają, wtedy jak zapytasz, każdy ci poda drogę. Więc Gampopa poczuł się po tym niezwykle szczęśliwy, niezwykle zadowolony i dał tym trzem żebrakom tak wiele jedzenia, jak tylko był w stanie, tak wiele prezentów, jak tylko miał. I następnego dnia pomyślał, chcę jeszcze raz z nimi porozmawiać, wypytać ich o szczegóły, ale oni zniknęli i nikt w okolicy nie wiedział, nie widział takich trzech żebraków, nie wiedział, gdzie się podzieli. Gampopa więc pomyślał, ach, pewnie ci trzej żebracy to emanacje Milarepy. Pewnie nie byli zwykłymi ludźmi, tylko emanacjami Milarepy. 밀레레바 제아그베기 지 겐도 조디 다 장부송기 계속되는 최세 중앙배지 들리지래샤 다들이 인주산 다선이 밀레레베지 시행제방 Więc to były te takie ta rozmowa z trzech żebraków i rozmowa Gampopy z nimi stała się taką główną okolicznością, dzięki której Gampopa spotkał Milarepę. Jutro będę o tym opowiadać bardziej dokładnie. I w jaki sposób Gampopa praktykował medytację i urzeczywistnił naturę Dharmaty. W jaki sposób udał się do Dagla Gampo i zebrał uczniów wokół siebie i w końcu w jaki sposób przeszedł w parynirwanę. O tym jutro odpowiem. Okej, ale mamy jeszcze chwilę czasu, więc może postaram się to wykorzystać, chociaż wczoraj trochę ciężko pracowałem i mój starszy nauczyciel stał się bardzo zmęczony, więc może najpierw powinienem trochę odpocząć. Więc na dzisiaj to już wystarczy i w takim razie wyrecytujemy modlitwy kończące.